Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pangrauh Rahina Nyepi warsané mangkin, TK Alit Kirana nglaksanayang pawai ogoh-ogoh. Pawai ogoh-ogoh kamargiang nyabran warsa apisan sajabaning ritatkala pandemi Covid-19. Tetujonnyané antuk nyobiahang majeng anaké alit indik karahinan Nyepi sané pinaka pahan budaya Bali ring sajeroning ngwetuang ajeg Bali. TK Alit Kirana nglaksanayang pawai ogoh-ogoh tanggal 21 Februari sané lintang ring wewidangan Gedung Pers Bali Ketut Nada. Pawai ogoh-ogoh kamiletin olih samian kelompok siswa ngawit TKA miwah TKB. Ring pamargin pawai ogoh-ogoh warsané mangkin, anak-anak TK Alit Kirana ngarak tetiga ogoh-ogoh mini. Kasumekenan tur gegiras anaké alit ageng pisan. Wénten taler anak-anak sané makta umbul-umbul, obor miwah sané lianan. Sadurung kakawitin, anak-anak TK Alit Kirana kaicén pangruhan indik Rahinan Nyepi, catur brata panyepian, inggian amati geni, amati karya, amati lelungan, miwah amati lelanguan. Manut Kepala TK Alit Kirana Putu Hermawati, S.Pd., pawai ogoh-ogoh puniki raja kamargiang olih anak-anak TK Alit Kirana nyabran warsa ring sajeroning numbuhang nilai-nilai budaya Bali saking alit majeng anak TK Alit Kirana. Duk 2009, TK Alit Kirana sampun sumeken antuk setata nangiang budaya ajeg Bali miwah adat tradisi budaya Bali. Pamargi inucap taler polih sokongan saking Yayah Rena wiadin wali siswa TK Alit Kirana. Orang tua sangat berterima kasih untuk TK Alit Kirana sudah menanamkan nilai budaya untuk anak-anak kami. Jadi untuk mengerti namanya budaya Bali, kreativitas, sehingga anak kami mengerti dan memahami budaya-budaya Bali yang selama ini sudah dari dahulu dijalankan. Semoga dengan ini anak-anak kami bisa melestarikan dan melanjutkan budaya-budaya Bali. Terima kasih. Anak-anak TK Alit Kirana ngarak ogoh-ogoh ring sajeroning nyomia buta kala sané sida ngulgul ring pamargi catur brata panyepian. Malarapan pawai ogoh-ogoh puniki, kaaptiang anak-anak TK Alit Kirana sida uning indik tetuek Rahinan Nyepi saha sareng-sareng ngajegang budaya Bali. Devi, Bali TV.